I'm Serena Williams.
That's why. Parang. Duo, line wo, ikaw na siya kayo. Ano siya ko sa shweon? Alright. Kaya nga rin na audio lasha. Ngayon pain ko sklaki gusto ko ikat. Olu tu, katingin na kat au iko staff o Pacific Standard Time, Washington, California. West Coast time lashan pangan, East Coast nga wala singaw dafa pangan, Mountain Time, au hindi au yama, ka Central Time au yama. Namitin track na made up, na bel na kawa kat ashway do classic, that's na yun kat. Siyak kat rilash kat track na made. Mas, uya ngan som, kat som siyak kat rilash kat track na made, kat proy. Olim kat flat na. Tuan sim gawsin sa kulo malap. Kulo ke mulash. Kulo ke kum klang lom kum flia mulash kalin magay matay kilitusa. Gawin na kalin lin sa asasin. Lin na wala si makalaban na shish. May ito. Paila os shish may ito. Betul na din ang matalik. Som na yun was Intifil buying goes to Lenwo. Exactly. Shukeridan. All right. I got first damit. Sisakluk hiccup si pianga. Kasokta the vast damit. May nanaklash nam singyo. Si behind finan saiben. Paingkum si begum kula. Lang akan display message ngay. All right. Episode 150. Turn it on. All right. Okay. Sebe duo na sung kulo ke Ashloman. Angin le ko Africana
Saiben, but the ugana mit mamait ko ang ifak hafate. Let me try that with duo. Duo kumpula kam siya taka wigat jangan ite fast time it nage program la siya pa ile longlang lan ka at palapel na kaywa yok meshui lash na singkat ke mawu paspasil ilar kat palakit na mes kumvin ka kum wigat share program siya ngay sak pieng ashka shi hiccup siya finja mo ipsiangan nawiyak le. All right. Well, what stream ash na ke kung fin liye website slash nga mo gasingold.com. Gasingold el spell sausage and gas KAHSINKOL.com. Now madami sumda website lash when the live streams lash gusto we get ki Facebook ngan actually mina sin wait kawak lom ka sewlo man le iloste na nash ke Facebook tvagan we dupchela akde da ke set ese in mo Fijak singa ba en ko siya au lu ko tolu ke lu dang in sandry en ko siya ponpe and go within the same time range. Parang feature ko bakit din sharo ko lang malilito siya ngayon. Siyam kon la processing got mo katliges la ngako bigyan ako siyam gas lang kata. Okay mo kan galim Yorkshire den galim gas lang katwa siyam. Gidan usi na kaya maulas siya. Nila mea gidan mo kita na kaya maulas siya. Belgica tikshayna kat palakid gaslan kat muklim tanin si esh. Na Belgica sram kita yan lang ngayong sumanya si eshan. Masi Yorkshire dikina na kaywa pa inash pellash kan si sa sumsuna yung gat proy gemayin na kaywa. Na ngayon ko na siya schedule lasha. Schedule lasha kat ashke regular schedules lasha. Kat takal ke Tuesday, ikon Tuesday na kayo au ikos ke ikawan, Pacific Standard Time. Na lutudagin set dijak sa shima kidan tako ke au ikos, maston au ikos alikos kidan akfesh sila maksham gina, maksham gin ben naksin na lutugan kat fin mo ul kidan magan sumuyalu, kidan magan lotay la akot la yok na, mitfakak kasagat. But katikan da sani the day off nakachigig din ako. Il tinawo o yes yun. Alakalan fula katel din il din siya okay. Men finchuk ka belas ka na ako lang may luto tao. Alo peg din duty. Na tataka pa late last night ba Tuesday going Tuesday luto din set. Na kung gusto mo yung website lash kung hindi pang mission statement mission statement sila shipela siya bakit faculty kaslan kat diye ilos sama ina na kasho kung mo kasho los coin ako los lang na ke siye fin pang na ke ako lang na aluse ko kawak sila pastoruk sila bangon niya gawin il siya ngansong gashalos ke alulalos ke stitchlos ashwangan na ke akulalan sermon mala kung may akula faka mea kainin me tools faka ako yan aluse kundi ke na le me kuno ko nan kay siye met na ke nagfinbangan met kul ke kasyalu na il siya ngansong gashalos ke ipsingan sa mamotan tisempo mo Nakafakin na le pangis mission statement la siya. Katin alu se katin ka nesa may tan sa malu. Sipela siya pakiden mo akaya may tan float na kaya alu. Float na kaya alu. Into yung float kaya alu. Inore magkun mas makadil asya. May nagawa asya pela.
aspelan met nagawa power in kadri fulelo si finfel saying in akfashel long silan kad ko kinalan kat na si shmaita na kung som die website la so kung as videos na ke messages ko hindi na ke elos mata ka cash kat on sa mga shell kin sa gon ngan miseng ko luga ma on ngan miseng met ka so na ke mo dito na so na ke website la so die ma information ma askengen le le as ma cash ko hindi mo as ma kum dito kat ko na wala ke academy na suit kana sila taking Sena kana sila taking Tresco kung vinilial tabloid friend academy na sila los in academy de me kita na over ka mga when mga takfish nga ifin cash work man na su na aspen or mga takfish if you come to mag nakadila ko next year o iya mga may dakay na rek mga bagay feedback class when pello man Yorkshire ay na nakipelad bet na kayo pello ko ba sistema o akfashe ito as kalmi na if you went kalmi na sin mo ito nakadinak din sukro ke o yesaya may use kalmi na sin mo ito na liye website lash kan kumun liye lash pe links ke na ke kung fin akfashe donations ko kung liye mo kung cash ko ke di mga bello man na kung dito man cash ka nakiplan money ma bala ko na fashion nga as mo di man kayo nakatisyak kumin kate ngos min pangay niya na kada kalim niya na kung hindi mo kadil kaya mo tanin siyong kumin cash o may cleanse up lang ko mamakfashion man ka maitsi. Akin akilem kung hindi mo cash som na ke website la siya die donation links nga kung click na ke na kung nekla form na livshes. Li na masiyak nga ni mattress loman le faka kung may donate faka ita ko ya maningan kaya no yan or bagin website la siya insang feature mo in dafür man makumliye makumikan cash kat kaya. Masiba events may tako sikak nina pa nage Veterans Weekend pa November 13th. Gasin ko sponsory softball tournament sa finan Colleen. Na or kung fin long si softball, kung fin long si pang we may Pacific Islanders, Micronesian, Palawans, Marshallese, Ponbean, Chukis, may Koshai, Kofin neighboring island communities, ba le Samoa ko Guam ko Saipan, may kanilo siya tagay ni Finan Colleen, weekend of the November 13 na feedback la siya pag kailan mo ganito soon ko was pa iwe yok na gusto mo lang siya softball siya as men's division o women's division el di na co-ed na komisyon na Facebook siya di as Facebook group siya mo Island Veterans Tournament somebody as pe Facebook page sila los kuha si kanisa pe information na ke admission fee ka team fees ko rules ka maganya so na ke di or magin if inas kisensya malowos point of contact pe POC aspect Facebook page sila los na ngamo pangay may fact fotodolasyon na mas finash pel log kumin we got share ko like alebe cashier magat akfasyo pitching of nga nage tournament softball tournament sige November 13 weekend Friday the 12th Facebook page that mo Island Veterans Softball
tournament. Ano nga casting ko il sponsor events nga il cash on ke honestly kan cash on malos in on kadako labi ko din dusis kan with ilos sa mga plan ko us tournaments nga na Shukke ngayon sila Primrose sila Kaksakin ke unsa ko nga unsa ko nga unless we got Nga we ko was saying happy Sunday mat na kaywa. Unsa ko nga saying mala late sapero Kaksakin olem katlak.
right? All right, Primrose Pratt, Finan Georgia, Primrose Bulag yung sukungan. Nakadefast na med, masin siya ginto ko pa, pangin may nalaksing ako may siya ginting. Sveskan man nagkasendriyan sa fact, kaksakin ka at ke may shidalon. Kaksakin ka at ke may shidalon, Mwe Read kasreacng nga ke Luo Chronicles, di may gosh for single siye. Nake single wala ako siya. Luo Chronicles di may gosh for single siye single ako siya. Pangan may read sa masan kasreacng. Kumiliyele for single ako sramsram kun pel sa mga akflet. Wait ma pakpagi mo inakfasyak like or akfasyak like flowers. Na medyo na susuna ke Mwe Read ngayon. Masibe nga kuminak din sa nga akademia pa. Fin naki-smart TV na duman. Ko in liye live cast nga ke TV na duman. Pa kumisum na ke Finash Roku channel ke TV duman. Ko Amazon Fire TV. Ko Apple TV. Oya tolu nga if in ask smart TV duman na kumsum na gen sa kume add channels na add channels the keyword to kusyungan pa word of knowledge casting nga bang kumsum na ge Bible study online slash ke uniste aske mamusa online Bible study kumililang asharam kun ipluwo ke revelation siya pa general revelation na akluwan pa special revelation ke private revelation. Now general revelation is wisdom of God. Lanmit ka itak lon God. Pa so assume na gas like that pang general revelation. Again, general revelation singan lalo itak lon God sa mga angge Bible. Fin Sritacl lom na ke som na yurin ka read Bible proikin na singkat katin na usot na su special revelations through the power of the Holy Spirit kikaslan kon madal ile usot na su special revelation lal the special revelation in always must be in alignment with general revelation. Nakatira mga in kuminforce. Kaya siya akong finchike luk-luk den galib ke gaslan ka at biba kung frie fossingan nila pang magaslan ka at fact pang kalmi kung is na su na kung maginfa ka kuminigil na kung maginfa kung pro na singkat nakatigas na su ikaslan ko matal ilan akademia na su kumingalim gagas parang private revelation. Nakafact na ke private revelation sige get utakon na siuk pa yeli me ko shon ko som la of the yene sige mo casting ko. Nakigasing li siya feedback with kaw clash with nga sa matila gas ko siya kan. Vida sikle kalmen casting ko topla ka pa word of knowledge. A word of knowledge sing bangay inesim ako nag Roku channel ko, Amazon Fire TV ko, Apple TV. In makumin ka diye makumdi ka phone na tuman ko, computers na tuman. Kumin na ko liye ke DFIA. Law mo for the Roku channel says silpe Apple TV channel say when be Amazon Fire TV channel say kalme pa monitor be mga when be website lasha king sramsram akfashimay afat na kumin galim kaya katil sramsram kin makavan ay kachikig din mo kin ay pa nagaslan ka guvin emday gaslan ka kumtidu ti sramsram kin makavan kumin mo ano kung fat na sin may na ro kumin ko nakfashi Ticket mo na super romantic kan agat tamo.
kalme ba wang katfin ro inge katfin charm bin ben gatem wang chibenas na ipsilan pa ke sa akin wayangan nangako may somne Hawaii ne Honolulu Hawaii then long sin tamdan sin inos pa yaiko yoko tamdan si pangan yaiko pangan matangel ason talenshu ason natal taking Fenston na wigan ke on sugan tugon sugan na guys tako akadya mo naksin wigan ke
All right. Yaiko Yoko Glongalap ke unzugos yak nganalle gato pushen unzu super yokpe almena shish. Nagde vashta met nage men nach lachtam sing. Men ik akkel im ngan gosliele. Svesing am sham sing e Kaksakin gat ke me shidel on. Kaksakin gat ke me shidel on. Na masing ako minchige non ko na ke Mwe Read le neya sikya nege pensing kung hindi ako pinsom na ke duo Chronicles of talime ko shingan kumiloyang na ke le neya sisikya ng event singan pa at kalim ke le Solomon Dr. Solomon bakatil sila le in pa maitse mamasay la ko akfashila kena silal Dr. David babat mal Solomon Dr. David el ke elusitap taplon ko at nafinan Jerusalem el safalken Dr. David el safalken el matalun lom na kato yok nesnes o taplon ko at on in lom duk nesse Naro il trip na naksima bang manakwo silen masaila silo ma insang nanak tap God. Now nag kalam ge black kalam ge la kadil fatness David mo wona naksilo ngan ta shop to sa fall la kuminak feshi sa fall la kishipin yok sha in bo okay Dr. David may say posle may ka tang la. Now kadil Dr. David mo kumtiya ko tigtigumpa masay lom si siksik nga ngan patati na ke nga kat pa orela man na kiwa ko siya efelo finfelo ko siya finfelo kapora mga na sik kakatang sik mut mga kat ngan patati mata takilom simrela Svallena. Nasakta. Ash maitsi sa mga sulela. Mga in-el pa masay lom si matap-tap longkat. And matap-tap longkat ashwe bakit kalim gyawla ang mata na panganin makatil ashpewe. And makatil ashwe pailo sa pulakon mula na pagkasipusin eh. Wala longkat pagkasipusin mo shikain at glory. Shikain at glory pa wala na kalengla na askalalan God. And mashikain at glory ashwe. Oh, may tapulak niya. Ano kat kalam gila tap sing and il utaklan of Philistine countries they are when sa fall ti akuklan kat pa may ngan shuok ya katangla sultan in Israel shuokalosi onelos le na lo shukye betap singan ustan en lalos na kitap siya na confident Philistia may tamas Pos mo basic nilo sa akin tap kat pa usang maeta na silos Nailos sa paella. Sa nag osh ko sa paella. Na pati ako sa David use pakat kalam dia meritsin at ako na tapos sa Solomon il sisla ye itkosh insang Masai temple. Finlile tabernacle ko lom duk nesengan pa
Ako na David masayla pisinga ko 4 walls na usong niya tabernacle singa. Kalpen siya nga fa nga pa fin the tabernacle singa osh sections tolu na kya. See sections nga mga outer court. Outer court pa and Milo sacrifice kise mga ko kainin mama orik likun lominuk nisen pa mga outer court sa mga ashlun kalsi. Kalkalyak pe di ana met pakanilyak na ke kalkal singan na met shufsivat na makanilyak kalkal singan pa mo Levites na pangan priests pangan priesthood na among the priests sima betul sima fuladi natul betul kan ba high priest ka betul fuladi na met sifat na inil pa Aaron na pangan wall pangan takin yan wall singan Lagi masayag that so il magiging ko sin masayag that temple sing. Papalan ate sing. Il din na owl na o floor plan sing. Papalan magiging sang masayag na temple sing. Nakakaunan kita il temple sing tukunya itos. Na kung hindi sapta lumekos Luo Chronicles, sila kalimye, Kaksakin, Masayan, Temple singan Sil Solomon, na fos luo na gifos itosaan, mo, sapta limekos, fos luo, failig sapta itos, fos singaw. Na ulo tu, ako siyam na palo, ipsin na ke, lopan akfalet singan. Sige mo ko akflet singa ganda ke sapta limekos fos luo fala ni ke sapta onkos sapta itkos fos singa ulan na may liglit sila kumdam singa ako may mata na ke fos singal sila ke fos singal ako ke fos singal itkos na ako may mata kya na trash namin dugod temple singa masayak na kanon article sige kaisi kanon mama inaniyak ke masap ko oyes mo kadasan sa Moses ko really Exodus Leviticus when wake yak kumilile may mas sa hospital Solomon naragil masay temple sige iloro oyangan ohen na ke makatilak na ilus Tail makanon temple sin gitaryo til mga ni follow ng flash fall na ge aku ekinalag. Nasokta. Masifat naman usod na usap ng pa the blood. Pumili fos on ko sige lugo na ke on ko so an il sram kun oye sa mga tepo sa ko lam nu se ko kainin mama the articles of the tabernacle mangan udakan na fon na kanon sang nekla kanon temple sa kaya holies holy place sema masih kasi kandak pinga pa iptulu ke tabernacle ka pa replicate na ke temple sila ipsibig pa outer court inner court il pa holy place outer court inner court holy and safta sigan pa holy of holies pangan sa mga the blood God on way and pangan infagil sa mga betul like sifat ng kan ilyak na we pel sige yesi pel sige pa malamak itkos ke yesi base sang lasong inner court liki holy of holies a curtain Nagusi sam ang fin fast forward ni ke oleng sa se belsimal level belsimal bise nagnik curtain si maselig sayag from top to bottom pa curtain si maselig pang curtain si sang shreling holy place the inner court the key holy of holies Gilawin bisa bangan base nga breeding kaya oleh ang sa mo current sigan biseli na
Fwak Mwe Read pang curtain sang shining the third section of the temple or the tabernacle. Ini din sila mga holy of holies and matala na sila. Pangan and si mga the blood God ash on way. Na first on ikos tage singa ulan mga ram kin bel si mga ako utak ko the blood God. Na Faraday first singa ul siya nag singa lako saan sramsram kin bel singan pa wittolingan ilos koloni ilos kufla anin and singan tukula the blood God udak yak na wen na malong kalenglan God ko Shekinah glory singa ko ngon matal ko Ashland God Nakla no teoro wittolingan non koloni ilang ilos kilaktiliki and malong kaleng and singan anwaya. Na first singal sila kasi kalagos nga yokshipa na sitko. Ako min galim ke iplak kum ke kikalain sa singa. Le kotte aula enlon ka at o kot alan kalain sa sifan. Pakalam ke first singal sila kasi kalagos. Ako may nakita dictionary na galim ke maritim singa. Bel sila matapitang kalilangan na Shekinah glory sila God. Nakaklan at yung inlan mitklain sa mga inlan ilaligyan singa longklang lang kalin mas. Na sikum yokshbe ako min galim ke iplak kum ke klain sa mo. Katya da kay naon lamalan kat. Katya da kay usi mo katpakat. Katya da kay usi mo makadakfeshen kadil singa dakfeshen in masang usi kashpayes katsuk kashpayes pakitang klain sa mo. Malan ka na admit gimana kayo. Ano ginago really was singa ul siya singa lagos pamorit sila kum na misay. Le tukun na mo tol nga nilos usek. Tepteplan ka at pa fos ikos na singa ulan. Kisap na si penangan. Kuna nilos usek tepteplan ka nga na mo meses sikya nga. Le Monglenglon God. Ilta ko nakla. And singan oro mitol wen be ilos sama miton ngan ilos no ilos ilaligyan singan. Na melos oro ilos ilaligyan ilos akfashim akunelosan. Pap nakipashen o. Un valos kan ilos in fat mo papalakam ilos siya si fan na may rap may uguk na dalos kan nag-instrument dalos kan managwa fale alla wo fal nag in mo use pasawula na si in kadlan mo in se wo may reaching ang lakum nam siya ng ilakyalim niya pala ash rap ka trumpet masuk logo sige mo ko nemba siya silvok logo may tool sa mga may cash on or maging rap pa ka trumpet silvok logo na may rin si bakilim yun na sikum ginagalim kila akfalet singa ash may kalain sa tako awon lape longolakos may kalain sa ko ke shufla Levi in mo akalim be aslaw so no ga charm kin bang nem bang yok shupe mo vinli nem pasngal luo na rapay gas rapasuk logo na vinli les 12 ashuf singal luo matmalit singal luo na times 10 Number 10 yok na number si Lanmay ito. Na number si 12 sila makadilusin sa akalimya may laki. 10 times 12 times 10 10 sila may ito equals 120. Number nga online kaya may reading Bible cryptic codes pa. Sa mga kalmang cryptic codes nga pa
Kadel sa most mga kat mo da kada read mo wang chipesha na ash kan me sin sinkat. Na kan me sinkat mga kumkan galim kaya pa ifin pang say ito ng chikilan ka na sa castlon kat ilan kaya pala mo ito ilan siyong si nembo sayen nembo on kat nembo si mga iwang na kalme mga cryptic code sila. Okay, cryptic code sila like number 120. Kaya niya about kan oh wow 12 12 il pagpakal awal la magtamalut-lut nga luwo ko shuf nga luwo na il involved pa mo o panempa nga na kung multiply mas hindi para number 20 singa physical sa il-awal la kasang kat 133 nempa singa iltina iwan kalbe na gimalan ka nakasa mga kuminti fise nakasa na nage especially ang fact na kuminkalam kila ash chipelal sila ilan kanaw sa mapay masuoso uvidloy nage misenge may ito sige inorala sislak kung abang na kumbiya may ito sige ilosin wala kasi cancel culture kumbiya kung hindi history na movement lang Christianity. Kung may talal pong ito ko Europe Pasilos kaya kumilila Islam religion. Ilmo tek ko belsa na the birth of Islam. Ilmo ko lentek ilukwe Christianity. Kilos kumilila na East Middle East ma. Nake mga reading asunod na with mga reading Islam religion tells them the artifacts archaeological proof maki existing maki gaslan ka na fact lang ko pa ash met sa makulyak silseton shigein ela history shigein kanaos la mama sang fria history sa mga ukay history na point na kaya akpayan gaslan ka. Mga sisito na digan kanaos la in shigege ye for millenniums sila kanaos sa paggaslan ka. Nas mission ka fact nga ba shige message lang ka. Il ask ke pukot lang ko shkan na phone na kikilong lang sila ka. Ora sino na iltigan kung ako mitlash ko ng ko so sino na iltigan na ilanta ka awol ko ikul kalmen kasag ka kanaw sa buksan ako minili sa kanya ash mas alal lagi na fact lang ko pa ako min malalfong laki ke pa pala si Sritacl katil non ko la tayo mga non ko la tayo sibelan sito hindi tayo pagkasing omniscient omniscience pa itay kat kita mana kayo mga characteristics lang God masyo nga fact mga kakilak luxury na loan na kaya-gaslan God yok sipe yan hindi pa na may sramsram suko ba sramsram pinyak misingin manilaksin ako nanakin misingin le ke katilaki ke puglal Exodus Leviticus oikyak mo pangan pwedeng kalensa, pangan shufs may kalensa po, pape, toksa sa laman nila akfashing blood bells na. Na ilus sang ko ilusin sang akfalek lalos, ilus te akshikyatin niya. Pa, kung hindi sapta singaw, for singal, in fact, akalim niya, le, panempolong wala ko siya ng okay. Masyo ang asyam kong nempong, mayin, yok siya, kung breedy pa pala, dia nempo kumsun. Ete ana nempo. Nempo nga consistent throughout the Bible. Nempo tolo, nempo itkos, nempo onkos, nempo singaul, nempo bangan, multiples of 7, 14, 21 of the multiples of product. Naka-fact kin mga belchong video Bible, bingkat liyak ke for singal siya sa shabram kin may tol with cleanse up.
na akflet sing akfashiyak, ilusor akflet lalusan, mit oon, mit kulon, and akalimia woolen alon god, kishipin long kaleng e long si yoklon god, nasin nasishmaita. Gasingan pa heset, kagasi pusel, heset, kalmea pa, long sisilan god sama, unconditional, long sisilan god nasin maita. Kadil long sikot, kishipin kishpelakum, kishpin mga kumrela ba long sikot. Long sikot may yin, long sikot. Bangan katsin. Nakilusak urak flet lalus ngayon. Nakatil nakla temple singa kaya pakonyeng mga fat mo glory Lord God kasikain at glory singa takonnect na temple singa makikat il insewo akfashiyan akflet lalus. Sige aking ako bisig mut kumarit singa. Ifin pa nga akong kulal. Na matawag yung nakaluo, assuming la wangin electricity. Nakat ucha na yan nakaluo, nakat ako lang tayo nakaluo. Bitli ka nakaluo, lam siyan siya ngayon, na katikan really fin lam siya ngayon losh. Na oro, katilang tin able na singkaat, ilan pa niya lam siya ngayon, may dan kan galim ka nila, katalin siya huwag yung fangklan mo siya ngayon. Katalin siya huwag para lo niya light siya ngayon. Napamarit siya ngayon. Katalin siya huwag yung akfalet lalos, pwede ngayon, sa pema akal sila, alba na kaya pagkonyang ngayon, nakalim yung shikay na glory siya ngayon, inakla temple siya ngayon. Amrina kal ilus koloni gisipin longlang kat naik na temple si. Apangay akalim ye sema nasin may tamali ingalim kala katil sewu ye akflet laus. Nasin kumising. Ingat akfashimalan God. Be a proof. Be a yes mga kum or may takan agilin le atin siya ko mga taro. Sikimot ko, if ba ako matfakats, biya o yes, ma kumakfashi, inahawal na long God, sema may takan diye, mo mahangan matakayo God. Matchi na matchi. Makanya tato pagi asik ko bait may liyengan pakan akil le kat ilash ke mabaitin na fashi o yokshpe ako min wasisella ako min sukat bet ligi mana kayo ikke pa na kalayan sa plus ikke pa na fakit plus kanyo sa na medalya mo may yen upe ako min convince may ito in non ko mo kahit lalis mo yung makatakpas yung katin siya. Upe kita